FM megahertz 101.4 akipan a hong kipuang khia All India Radio Churachandpur Paite program ahi. A masapen in ngaikhetute tengteng zingpha. Tuni June ni 14, kum 2020, Pathianni zingsang dak 6 leh minute 20 kim toh kiton in Paite program hun ahi ta a. Tuni in i hun uah T. Pumkhothang leh a lawmte akipan in Pathian phatna la kilawm taktak leh ngaihnophuai taktakte ngaihna i nei ding ua. Huai banah COVID-19 toh kisai a theih dia hoih leh puan dingte puanna leng a om ding. Awle, tuni la masapen dingin T. Pumkhothang leh a lawmte akipan in Amah Muan Ding chih la i ngaikhe ding. Lungkhamnate a hon tuam chiang, kipahnate a hong bei chiang, ka zui siam hilou tuang lam ka zui lai in, ka Toupa in a hon sinsak hi zaw. Lungkhamnate a hon tuam chiang, kipahnate a hong bei chiang, ka zui siam hilou tuang lam ka zui lai in, ka Toupa in a hon sinsak hi zaw. Hon pinate ka gel chiangin, keimah lem gelin theisiam a haksa nge. Mi zong thei a ding a vualzawlna leh, amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Van toh lou a ka ngaihsut te, kal toh lou a ka ngaihsut te, a muanhuainate ka muhna ding hi zaw. Amah a ding a haksa omlou e. Hon pinate ka gel chiangin, keimah lem gelin theisiam a haksa nge. Mi zong thei a ding a vualzawlna leh, amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Vui tak mai a ka om hin zaw. Oh, a pialpa a lang si lou. Huai nou ka lam etna a pahsak a. Zong amah a pialpa kon musak. Hon pinate ka gel chiangin, keimah lem gelin theisiam a haksa nge. Mi zong thei a ding a vualzawlna leh, amah muan ka hi zaw. Koi mun peuh ah ka om zongin, hon pina khu a muanhuai ding. Keimah hatna tawh muan ding a om lou e. Amah hatna a muanhuai pen hi zaw. Hon pinate ka gen chiangin, keimah lem gelin ei siam a haksa ngei. Hi zong kei a ding a vualzawlna leh amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Amah muan ding hon sinsak ahi zaw. ngai uh e. Aw hon ngai un, Lalpa Siangthou, kote tunga hong sem inla, vualzawl nangmah, kote ading hon bulsak aw. Tua i ngaihtak uh Lau Kha Siangthou chih la ahi. Aw a lamdang e chih la i ngaikhe nawn ding ti Pu Mothang leh lawmte akipan mah in. Aw le, i hun om lai teng ah, Nang tawlou in chih la i ngai ding. Nang tawlou in kai ngai sin lei, kong hau na lungngaihna hi, kei kia in ma tiang kuan in ka pai tou lou. Tua bang hi zong Toupa mai aw, na khut in kei hon len den la, nong ompih chiang, nopna bukim a omte. Nang toh lou in Toupa, muanna kising a om theilou. Nang toh lou in lungmuanna a om lou e. Hun tampi in hon len in, in lei ka in tung in a, nang toh lou in nopna bukim a om lou. Tua ngaih tak tak uh Nang toh lou in chih la, T. Pumkhothang leh lawmte akipan a i ngaih theih uh toh kiton in tu zing a ding a i hun uh a bei ta. All India Radio Churachandpur nitaklam dak 5 leh kim gin chiangin Paite program ngaihna om nawn ding a, huai hun ah Zi Tuan Khan Mung leh a lawmte akipan in Pathian phatna la kilawm taktakte ngaihna i nei nawn ding. Tu in dak 6 leh minute 40 gintak toh kiton in i hun uh a bei nawn ta a. Mun chih a program ngaikhetute na vek un om nuam leh Pathian ni hun zat nuam.